ជំរាបសួរលោកគ្រូនិងសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើបទបង្ហាញទាក់ទងជាមួយនឹង Multi Website Hosting នៅលើ Linux Server ដោយប្រើ Nginx
chia tờ bóng dương connect tới sẽ bảo dương máu dương copy KPI năng anh ấy nhóm connect được đo lại chẳng dương còn là thưa đôi bình môn màu dương copy KPI năng háo dương bà kịch bà hay dương pa về tới này ở lớn nhóm cho từ đó là dương cho từ bà cả cho từ folder bà dương hay cái này ní folder bà dương cứ miền HTML hai vậy chẳng đo cho nó môi ní cứ dương nâng bà cả folder đại miền mua từ đôi cho nâng domain name bà dương chẳng dương vay comment bạn đăng máu kdir.p hay dương đã mua đôi domain bà dương hay bạc ca dương miền pí chẳng dương bạc ca pí máu chẳng cho này bắt đầu tiết dương đừng bắt đầu permission tạo folder mùi nắng cứ dương đã bằng bảy đàm C1 bà dương cái này ní cứ nhầm vai command không hay bắt đầu mới dương đã tặng pi bà dương mất cứ folder bà dương tặng pi nó bắt đầu mới tiếp đo cho nó muối đại dương thử upload file cho tới khung file là bà dương đó dương upload website bà dương máu dương connect đôi bị đau máu bị muốn chứ dương còn tạo ra cho nó nhắn dương cho từ cái lại location bà dương ở qua đặc biệt bảy đòn nó hay dương copy website bà dương đại dương bàn phơi nó đặt cho từ khung folder đại mình mua đôi domain name bà dương đó chứ nhóm cho domain name bỏ nhóm đại mình mua khi cái nhà bạch muốn cái lại folder đại mình mua được domain mà nhóm đó nhóm copy website cho từ khung nâng tới như giờ HTML mối CSS mối việc có bông ta upload đấy chẳng việc upload trục chay ấy cho nên tập biết dân thừa đôi môi tiết cứ folder cho mua domain name folder đôi cho mua domain name là cho mua cái nhà bạch .store nhung copy file môi tiết được kia đôi cho năng ti môi đá nhưng upload trục chay ấy đo cho này bắt top dương từ configuration file dương configuration engine 8 là dương từ can dương vay command được nhóm máu ta bởi nếu dương ai copy bị bật của bạn đây ta cái này đi nhung trồi quái nhung vay mà tới đây per cd slash etc slash engine size available đó hay tao nói dương ai tới khơi default hay dương loop default cháu đây per command sudo orm.ovf hay default tới nhưng loop default là ngày mình nhấn như vậy command call chắc những đo cho nó như dương cho từ configuration file và dương ở dương từ copy bao khu máu cái lại nắng dương copy hói dương per nano chắc dương từ lục cái lại size one
ដែលលោកគ្រូឲ្យហ្នឹងយើងទៅដាក់នៅឈ្មោះ domain របស់យើងទាំងអស់ domain យើងដាក់មានឈ្មោះអីយើងទៅដាក់ domain ឈ្មោះហ្នឹងទៅ domain ខ្ញុំឈ្មោះ key កញ្ញាពេជ្រ .store អញ្ចឹងកន្លែងណាមានsite1.com យើងដូរទាំងអស់ ពេលហើយយើង save មក យើង save ហើយយើងចូលទៅ config មួយទៀតដែលឈ្មោះកញ្ញាពេជ្រ .store យើង copy មកធ្វើដូចមិញទី1ដែរហ្នឹងយើងគ្រាន់តែ change កន្លែង site 1 site 2 ហ្នឹងទៅជាឈ្មោះ domain name របស់យើងអញ្ចឹងយើងដាក់កញ្ញាពេជ្រ .store ដូចតែទី1ដែរយើង save បន្តមកទៀតយើងដល់ចំណុចមួយគឺយើងchange ownership យើង change ownership ហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យ Nginx ហ្នឹង access website file បានណាអញ្ចឹងយើងអាច copy ពីគ្រូក៏បានដែរកន្លែងនេះខ្ញុំសរសេរយើង copy ពីគ្រូទៅលឿនជាងវាយ command ដូចរបស់ខ្ញុំមកយើងដាក់ domain របស់យើងហ្នឹងហើយទី2ក៏ដូចគ្នាដែរយើងគ្រាន់តែដូរដាក់ domain ទី2របស់យើងមកហើយដល់ចំណុចបន្តទៀតគឺយើង enable site ម្ដងកន្លែងហ្នឹងយើងនឹងបង្កើត symbolic link នេះកន្លែងនេះយើង copy របស់គ្រូមកយើងដាក់ហើយយើង change កន្លែង site1.com ហ្នឹងដាក់ទៅ domain name របស់យើងទី2ដូចគ្នាហើយចំណុចបន្តទៀតហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងតេស្ត Nginx តេស្តមើលថាតើ Nginx ហ្នឹងជោគជ័យអត់ចឹងណាកន្លែងនេះវា error ដោយសារតែពេលហ្នឹងខ្ញុំអត់ទាន់បានបើក domain name របស់យើងដល់ពេលខ្ញុំបើកហើយខ្ញុំនេះទៅក៏វាដើរមកវិញធម្មតាអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំតេស្តមកហើយគឺវាអូខេហើយនឹង success ហើយអញ្ចឹងបន្ទាប់មកទៀតយើងដល់ចំណុច restart Nginx យើង restart វាមួយហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងចូលទៅដល់ configuration domain name របស់យើងដល់យើងចូលទៅក្នុងកន្លែង EC2 របស់យើងហ្នឹងហើយយើងទៅស្វែងរក route 53កន្លែងហ្នឹងគឺយើង create host zone អញ្ចឹង
យើង get start វាទៅយើង create ហោសូនមកកន្លែងនេះយើងដាក់ domain name របស់យើងមក domain name ទី1របស់ខ្ញុំដាក់ឈ្មោះ key កញ្ញាពេជ្រ .store ហើយបន្តមកទៀតយើងទៅ create ទៅហើយយើងទៅ create នេះកន្លែងនេះយើងទៅបញ្ចូល name server របៀប value server name server អញ្ចឹងយើងចូលទៅកន្លែង domain ដែលយើងទិញ domain របស់យើងហ្នឹងយើងចូលមកយើងចូលទៅកន្លែងឈ្មោះ domain របស់យើងហើយយើងទៅ manage កន្លែងចុចកន្លែងហ្នឹងទៅ manage ហើយបន្តមកទៀតយើងចាំតិចវារៀង slow កន្លែងនេះយើងស្វែងរក domain name ហើយយើងយក custom DNS មកហើយយើង copy value ទាំង4របស់យើងហ្នឹងដាក់ចូលទៅកន្លែងយើងមាន2យើង add ឲ្យគ្រប់4ហើយបន្តមកទៀតយើងចុចសញ្ញាក្រេនេះទៅយើងនឹង create name server នោះ DNS name server update ហើយបន្តមកទៀតយើងចូលទៅcheck មើល DNS របស់យើងតើ DNS របស់យើងហ្នឹងបានដើរនៅអញ្ចឹងយើងវាយឈ្មោះ domain name របស់យើងមកយើងសាក់តេស្តមើលកន្លែងនេះយើងត្រូវ select យក DNS name server វា create ទាំងអស់ហើយអញ្ចឹងយើងទៅបង្កើត record យើងដាក់កន្លែងនេះយើងទៅ copy IP address របស់ EC2 របស់យើងហ្នឹង public របស់យើងហ្នឹងយើងទៅ copy មកកន្លែងនេះយើងគ្រាន់តែដាក់ប៉ុណ្ណឹងហើយបន្ទាប់មកយើងចុច1ម៉ោងហើយយើង create ទៅហើយបន្តមកទៀតយើងទៅបង្កើត CNAME បង្កើត CNAME ឲ្យ domain name របស់យើងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងវាយ W 3ដងហើយយើងឲ្យវារៅទៅឈ្មោះ domain name របស់យើងគឺកញ្ញាពេជ្រ .store អញ្ចឹងទៅហើយបន្តមកទៀតយើងយក1ម៉ោងដូចគ្នាហើយយើង add ទៅហើយដល់ចំណុចហ្នឹងគឺយើងសាក់តេស្តមើលថាតើrecord របស់យើងហ្នឹងដើរនៅអញ្ចឹងយើងសាក់តេស្តមើលតើdomain name របស់យើងបានដើរនៅអញ្ចឹងយើងសាក់វាយឈ្មោះ domain name របស់យើង .store មកកន្លែងនេះនៅក្នុង Chrome គឺអត់ដើរអញ្ចឹងខ្ញុំទៅ Microsoft Edge ម្ដងនេះដល់ទៅ Microsoft Edge គឺដើរហើយ domain name ទី1របស់យើងរបស់ខ្ញុំគឺដើរហើយអញ្ចឹងទៅដល់ទី2យើងធ្វើដូចគ្នាយើងគ្រាន់តែទៅ add name server ហើយយើងទៅ add CNAME យើងរ៉ាវដូចទី1អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចូលមកដូចគ្នាមកចូល manage ទៅកន្លែង name server domain name របស់យើងទី1ហ្នឹងហើយយើងទៅ custom DNS ហើយយើងទៅcopy value របស់យើងដែលយើងត្រូវទៅ create record មួយទៀតនេះកន្លែងនេះយើងហោះសូនយើងទៅបង្កើតដូចទី1ហ្នឹងយើងដាក់ឈ្មោះ domain name របស់យើងមកកញ្ញាពេជ្រ .store ហើយយើង create មកបន្ទាប់មកទៀតយើងយក4នេះទៅ add នៅក្នុង name server
ពេលដែល add រួចហើយយើងទៅ create record កន្លែងហ្នឹងយើងដាក់ W យើង copy IP address public របស់យើងហ្នឹងដាក់ទៅហើយយើងយក1ម៉ោងហើយយើង create បន្ទាប់មកយើងចូលទៅ create record ដូចទី1ដែរដាក់ W 3ដងយក cname W 3ដងហើយយើងដាក់ឈ្មោះ domain name របស់យើងមកទី2របស់យើងហ្នឹងហើយយើងយក1ម៉ោងដូចគ្នាហើយយើងសាកតេស្តមើល website ដែលយើងបាន hosting ហ្នឹងមើលដើរនេះបានដើរហើយអញ្ចឹងការធ្វើបទបង្ហាញរបស់ខ្ញុំដល់ទីបញ្ចប់ហើយសូមអរគុណ